Potężna ulewa przetoczyła się nad miastem i okolicą w czwartkowe popołudnie. Ogrom wody spadł na miasto, a ulewa trwająca kilkadziesiąt minut mocno dała się we znaki niektórym kierowcom. W wielu punktach miasta na jezdniach i parkingach zgromadziła się woda, utrudniając bądź wręcz uniemożliwiając przejazd. Taka sytuacja wystąpiła m.in. na wąskiej drodze wyjazdowej ze szpitalnych parkingów. Tutaj odpływy wyraźnie nie dawały rady. Podobnie było na Szpitalnej i Daszyńskiego. Jak informowali internauci, zalany kompletnie został duży parking przy sklepie na Franciszkańskiej. Woda błyskawicznie zebrała się również na Kowalskiego. Łuk drogi na wysokości budynków 12, 14 i 16 wyglądał jak okazała niecka basenowa. Pod wodą znalazł się również odcinek w pobliżu zjazdu w ulicę Andersa. Tutaj z próby przejazdu zrezygnował nawet skądinąd bardzo rozsądnie kierowca miejskiego autobusu. Nie lepiej było też na ulicy Paca, praktycznie od skrzyżowania z Kowalskiego do wysokości szkoły Bajka. Tu odwaga kierowcy osobówki do pokonania wodnej przeszkody zakończyła się postojem. Kanalizacja deszczowa nie dawała rady również w samym centrum miasta. W pobliżu stacji paliw na Mickiewicza również niższe pojazdy nie miały szans na przeprawę. Jak informowali nas widzowie, takie chwilowe podtopienia na drogach występowały w licznych punktach miasta. Ulewa pokrzyżowała również plany organizatorów festiwalu bluesowego. Na 15:30 zaplanowane było odsłonięcie kolejnej tablicy na Chłodnej, ale strugi wody lejące się z nieba skutecznie uniemożliwiły to wydarzenie.